dziko la United Kingdom ku Lilongwe, nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda anayamika mfumu Charles chifukwa cha kudzipereka pa ntchito zosiyanasiyana monga zachitukuko, kuteteza ndi kusamalira zachilengedwe, komanso kulimbikitsa achinyamata pa ntchito zosiyanasiyana. Mwazina, Achaponda anachulapo ntchito ya chitukuko cha ulimi wa nsomba, ntchito yopanga fetereza, komanso ntchito yobweretsa magetsi pa mtsinje wa Buwa ngati zina chabe mwa ntchito zachitukuko zimene King Charles wathandizira kuno ku Malawi. Apitirira zinthu zina zambiri zimene aku UK atichitira pa ubale wathu zaka zambiri izi, kuti iwo afumuwo amakhala ndi chidwi pa zinthu zina zimene ali ndi ma project awo kapena zimene afuna kuti zichitike mdziko lino kweni kubuwa uko, zokhuza nkhani za fetereza, zofuna ulimi ndi nkhani zokhala ngati zimenezo. Ndiye kuti iwo amakhala ndi chidwi kuti anthu aku Malawi akhale otukuka. Pothirirapo ndemanga pa ubale wamphamvu umene ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la United Kingdom, kazembe wa dziko la United Kingdom kuno ku Malawi, Alei Stubblefield, anati dziko lawo ndilodzipereka kwambiri kuthandizabe dziko la Malawi mu njira zosiyanasiyana zimene zingathandize kuchepetsa umphawi, kukweza chuma cha dziko, komanso kusamalira anthu kuphatikizapo pa ntchito za umoyo. Mfumu Charles yachitatu ya ku United Kingdom inabadwa pa 14 Novemba mchaka cha 1948, ndipo mwambowu unabweretsa pamodzi akuluakulu a boma, akuluakulu a business zosiyanasiyana, komanso akazembe oyimira maiko osiyanasiyana. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Dziko la Japan lapereka matumba mpunga okwana 1300 ku dziko la Malawi ngati mbali imodzi yokonzekera njala imene ingagwe mtsogolomo chifukwa cha mphepo ya El Nino imene imabweretsa ng'amba. Polankhula pamwambo amene amapereka thandizoli ku bungwe la World Food Program WFP, kazembe wa dziko la Japan mdziko muno Naito Yasushi anati achita izi poyankha pempho limene president wa dziko lino anapereka kuti dziko lino lidzikonzekera ngozi zogwa mwadzidzidzi zosiyanasiyana. Pothirirapo ndemanga atandira thandizoli, mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ku nthambi ya boma ya Dodma, Charles Matabwa, anathokoza boma la Japan chifukwa cha thandizoli limene anati labwera nthawi yabwino. Ife kwathu nkuthokoza ndipo ndifa chisangalalo kuti boma ndi anthu a dziko la Japan abweretsa chithandizochi mwamsanga kwambiri pamene tikuona kuti kutsogoloko kuzakhala njala malinga ndi El Nino. Katundu ameneyi ayenda bwinobwino chifukwa pali magulu amene timati amapita ukaona kuti maripoti akukhala bwanji, amene timati impact report. Pano akupanga kafukufuku yemwe atuluke posachedwa pa, ndiyeno maripoti amene azatiunikira kuti ndi ndani ndipo ndikuti kumene chithandizo chiyenera kukafika. Mitengo yogulira mafuta a galimoto mdziko muno yatsika kuyambira pa 19 June. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority ndilo lalengeza zakutsika kwa mitengoku, ndipo lati izi zili choncho kamba kakutsika mtengo kwa mafuta pa dziko lonse. Petro tsopano akugulidwa pa 5,619 kwacha pa lita kuchoka pa 6,209 kwacha, zimene zikutanthauza kuti watsika ndi 9.5%. Pamene mafuta a diesel atsika ndi 5.7% kuchoka pa 6,687 kwacha pa lita kufika pa 6,306 kwacha. Chomwechonso mafuta anyali owunikira a kerosene atsika ndi 16.43% kuchoka pa 5,709 kwacha kufika pa 4,771 kwacha pa lita. Ndipo ochita malonda osiyanasiyana ku Blantyre ayamikira boma kamba kutsitsa mitengo ya mafuta ponena kuti ndi mpumulo waukulu umene ukuyembekezeka kuchepetsa ndalama zoyendetsera bizinesi komanso kuonjezera phindu. Nkhani wathu Edith Kaira akufotokoza zambiri. MBC irayankhulana ndi anthu ochita malonda ena ku msika wa Limbi yapeza kuti kutsika kwa mitengo ya mafuta kwabweretsa chimwemwe ku magulu osiyanasiyana kuphatikizapo oyendetsa njinga za moto zonyamula anthu. Oyendetsa njinga za motowa akuti kuchepa kwa mtengo wa mafuta kuwathandiza kuonjezera phindu lawo komanso kuchepetsa ndalama zomwe amagwiritsa ntchito pogula mafuta. Eni mabizinesi ena ati ali ndi chiyembekezo kuti kutsika kwa mitengoku kulimbikitsa malonda ndi kuthandiza kukweza ntchito za chuma. Izizi zikutanthauza kuti
chiyembekezo chikubwereranso kulengera ndi mmene anakwerera pakati pa kutsika kwa mafuta amene wawa ndiye kutithandiza kulipo kwambiri chifukwa sitinganenenso kuti kwa bwana tingayoti kapena akhoza kuti chosa ntchito ayi chifukwa ndalama tiziyipeza kuno bwino yogula mafuta pano pali pa 5670 kwacha ndizoti ndi mmene anakwerera sizikufanana naso kwambiri. Chifukwa boma lasitsa mafuta ife chathu ndi chisangalalo komanso takondwera kwambiri kuti mwina mwake pamene mafuta atsika zinthu ziyambanso kuyenda monga mmene zimayendera. Padakali pano mkulu ofalitsa nkhani ku Malawi Energy Regulatory Authority Mera Afitina Khonje ali kutsika kwa mitengo ya mafuta kwachitika chifukwa cha kutsika kwa mitengo ya mafutawa pa msika wa pa dziko lonse. Izi zachitika pogwiritsa ntchito njira ija timati automatic pricing mechanism nde potengera ndi mene zinthu zasinthira makamaka mitengo ya mafuta pa msika kapena misika ya mafuta kunjako zinaonesa kuti kusintha kwake kumapitirira 5%. Nde zikatero zimafunika kuti mitengo kunokonso isinthidwe. Posachedwa apa mitengo ya mafuta yakhala yokwera kwambiri pa dziko lonse lapansi chifukwa cha mikangano ya ndale ndi nkhondo ku Middle East komanso zinthu zina zomwe zikukhudza msika wa pa dziko lonse. Bungwe la Mera latsimikiziranso anthu kuti mafuta alipo okwanira. Edith Kaira, MBC Blantyre. Mlingo wakukwera kwa katundu pa msika watsika kuchoka pa 27.7% mu mwezi wa Mei chaka chatha kufika pa 23.4% mu mwezi watha mene zikuyimira pa 4.3%. Bungwe la National Statistical Office lati izi zachitika chifukwa cha kutsika kwa mitengo ya chakudya m'madera akumidzi komanso amataoni. Mlingo wakukwera kwa mitengo ya katundu wachoka pa 24.3% mwezi wa April chaka chino kufika pa 23.4% mwezi wa Mei. Izi zikusonyeza kuti mitengo ya katundu osiyanasiyana yayamba kukhazikika pa msika. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tiyentionenso mitu yake. Unduna wa zachuma wati kafukufuku wa Integrated Household Survey waonetsa kuti chiwerengero cha anthu amene ali mu umphawi chatsika. Ochita malonda osiyanasiyana ayamikira boma potsitsa mtengo wa mafuta a galimoto a petrol ndi diesel komanso kerosene. Ndipo bungwe lona za mpikisano pa malonda la CFTC lapeza sitolo 19 m'dziko muno zikugulitsa katundu onongeka zomwe ni mulandu. Popitirani nkhanizi, unduna ona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena walimbikitsa anthu onse ogwiritsa ntchito malo ofikira alendo olemekezeka a VIP lounge pa mabwalo a ndege ya Kamuzu International ndi Bakiri Muluzi International kuti azitsatira malamulo ndi njira zonse zokhazikitsidwa pofuna kuonetsetsa kuti ntchito zikuyenda bwino. Mu chikalata chimene unduna watulutsa, malo a VIP lounge ndi anthu amene ali pa mndandanda ovomerezeka okha. Undunawo watsindika kuti mwayiwu ndi wa munthu payekha ndipo sungaperekedwe kwa achibale, abwenzi anzawo kapena ochita nawo bizinesi. Kuphatikizapo apo undunawo wati aliyense amene akufuna kugwiritsa ntchito ma VIP lounge ayenera kupereka pempho lovomerezeka losachepera maola 72 asanayende. Mwa anthu ayenera kugwiritsa ntchito ma VIP loungewa muli president wa dziko lino ndi banja lake, wachiwiri kwa president, mtsogoleri wa nyumba ya malamulo, chief justice, nduna zaboma, aphungu a nyumba ya malamulo, akazembe a Malawi, atsogoleri a mabungwe apa dziko lonse ovomerezeka komanso alendo aboma. Anthu ena atatu apereka umboni wawo ku komiti yapadera ya nyumba ya malamulo imene ikufufuza za ngozi ya ndege imene inapha amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulus Klaus Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu mu nkhalango ya Chikangawa ku Mzimba. Anthuwa amene anakaonekera ku komiti lachisanu ndi mlembi wamkulu wakale ku nduna wa zachitetezo a James Josiwa, mlembi wakale wamkulu ku nduna ona zakunja wa dziko lino a Mwayi Polepole komanso wachiwiri kwa mkulu za dongosolo ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Grips Chimzimu. Perfect Ambula anali konko ndipo wadza ndi ripoti. Popereka umboni wake ku komiti iyi, mlembi wamkulu wakale ku nduna ona zachitetezo a James Josiwa
anauza komiti kuti unduna wawo sunatengepo gawo pokonza ulendo wa malemu Saulos Chilima, ponena kuti ulendo onsewu anakonza ndi ofesi ya malemu vice president iwa. Achiusiwa anati iwo adamva zakusowa kwa ndege imene anakwera malemu Chilima komanso kuti ndegeyo yagwa kupyolera pa wailesi. Iwo anafotokozanso kuti kuchokera pa nthawi imene nkhani inamveka kuti ndegeyo yasowa mpaka na pamene inapezeka, nduna yakale ya zachitetezo ndi imene inkalumikizana ndi mkulu wa asilikali mdziko muno pa nkhani iyi. Iwo anafotokozanso kuti sanakhale nawo pa maliro a malemu Chilima kamba kakuti pa nthawi yokhayokhayo adataya zakhali awo ndipo kenaka adapita ku Madrid mdziko la Spain pa zinthu za ntchito. Pofotokozapo mbali yake, mlembi wakale wamkulu ku nduna woona zakunja kwa dziko lino Amwayi Polepole anavomera kuti dongosolo lonse limene limayenera pokonza ulendo wa munthu wamkulu monga wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko silinatsatidwe. Iwo anati sangathe kufotokoza zambiri za nkhani kamba kakuti pa nthawi imene ngozi imachitika adali ali kale mdziko la Bahamas kumene anatsogola podikirira ulendo wa mtsogoleri wakale wa dziko lino opita mdziko limenelo. Ndiponso pali wina amene amang'anira za malamulo timati PS Legal, komanso pamwamba pathu panali amene anali wamkulu, amene anali mlembi wamkulu. Ndi madabwa kuti kodi komiti musankha ine ndekha kuti ndibwere kunoko osasankha mwini wake ministry nthawi imeneyo chinachitika ndi chani? Mumboni wawo, mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Agripsi Chinzimu anati malemu Chilima atanyamuka pa bwalo la Kamuzu International, galimoto zawo zidabwereranso pa bwalolo cham'ma 11 koloko mmawa ati kudzawatenga. Akuluakulu adzachitetezo pa malopo akuti adawauza iwo kuti galimotozo zinabwerera kudzatenga malemu a Chilima kamba kakuti ndege imene anakwera inali italephera kutera ku Mzuzu chifukwa cha kuyipa kwa nyengo. Malingana ndi Chinzimu, galimotozo zidabwerera mwakachetechete cham'ma 1 koloko masana ndipo panalibenso wina anapereka uthenga wina uliwonse zokhudza nkhani iyi. Ngati office foreign affairs airport tinakwanitsa kupanga facilitate kuti ulendo wa vice president upita ku Mzuzu utheke ndithu, komanso wakabwerera kuchoka ku Mzuzu ukatheke ndithu. Koma chifukwa chakuti pazifukwa zina zimene zoti ife sitingathe kukamba ngati foreign affairs, kuti za ndege sizikhudza ifeyo a foreign affairs, zimakhudza amene amaona za ndege, sitingakamba zambiri za ndege. Wapa mpando wa komiti imeneyi Awota Nyamilandu Manda anati komiti yawo yakwanisa kupeza maumboni amene akufunikira pamene akufufuza za ngozi imeneyi. Ndingafunenze kuti pachiyambi kufika paka na lerolo pakhala progress yabwino. Ndikaonesesa information imene timayifuna kwa anthu kukuyipeza mafax anthu akumafotokoza pali zina imene zikumavuta kuti anthu abwere poyera koma tikapanizane mafunso akumanena. Sonzo chimene timafuna kwa wina aliyense tachipeza. Pali ena mwina samafuna naye chilungamo akumakhala very defensive komabe tikumaisa tipeze njira zathu kuti chilungamo tichizira kwa wina aliyense. Nenena kuti so far so good chizungu chake mali yonje zinthu zikuyenda bwino. Wasala masiku 2 weeks kuti timalizise ndikupeta kuti ndi pace imene taitenga ikapitirira phase 1 timaliza bwino. Mboni zina ziwiri, yemwe ndi mlembi wamkulu wakale mu nduna wa zachitetezo a Stephen Kayuni komanso mlembi wamkulu wakale ku nduna za mtengatenga a David Mzandu sizinabwere kudzaonekera ku komiti iyi. Komiti imeneyi ipitiriza kumva maumboni osiyanasiyana pa nkhani ya ngozi ya ndege lolemba sabata yamawa. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Sitolo zokwana 14 zingathe kulipira chindapusa ku bungwe lona za mpikisano pa malonda la CFTC kamba kupezeka zogulitsa katundu onongeka. Malingana mnenero wa CFTC a Innocent Herema, katunduyi anamupeza pa chipikisheni chimene anachita misika ya matauni ndi maboma azomba, Kasungu, Machinga, Mzimba, Mzuzu ndi Mangochi. Elin Chimoyo wafika ndi zambiri mrepoti ili. Wambiri mwa katunduyu ndi zakumwa zosiyanasiyana zokwana 179, mabotolo a yogurt okwana 20, mapaketi a mabisketi okwana 144, mapaketi a noodles okwana 20, tsabola wa mabotolo, mkaka wa mchitini komanso lays zomwe nthawi yake yokhala pa msika inatha, komanso zina zomwe zinali zosalemba nthawi yomwe zingaonongeke. Herema wati uwu ndi mlandu malinga ndi ndime 51 ya malamulo omwe amaletsa kugulitsa katundu yemwe akhoza kuvulaza moyo.
kampani kapena sitolo zomwe zimapezeka zolakwa mazilamula kulipira chindapusa cha ndalama zokwana 10% ya phindu lake lapachaka. Pakadali pano ahelema ati akuluakulu a CFTC akuunika bwino nkhani ndipo apereka chilango kwa sitolo zomwe zipezeke zolakwa. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Banki yaikulu ya Reserve RBM yayamikira thumba la ndalama la Equity Fund Trust limene kampani ya Old Mutual yakhazikitsa ponena kuti lithandizira kutukula chuma cha dziko lino komanso ntchito za makampani. Poyankhula pamwambo okhazikitsa thumbali, mkulu woyang'anira misika ya masheya ku banki ya Reserve Akhumbo Mtalika anati thumbali lipereka mwayi kwa Malawi kuti athandizepo pachuma pa dziko pogula masheya m'makampani komanso kubwereketsa ndalama zawo ku ntchito za chitukuko cha dziko. Zimenezi zitheka ndi Equity Fund chifukwa choti mmodzi Malawi azitenga ndalama zija kupita nazo ku Old Mutual Investment Group. Old Mutual Investment Group asonkhanitsa ndalama zija paja amanena kuti mumodzi muli mphamvu. Ndiye kuti akatolera ndalama zija kwa anthu azitenga ndalama zija zikhala kuti zachulukana, ndiye ndalama zija iwo aja azitha kukazipangano kuziikiza mu chitukuko cha dziko ngati misewu, kaya nyumba zikulu zomwe tikufuna kuti tikongolotse Malawi wathu. Zimenezo ndizotheka pamene utakhala wekha sungathe kunena kuti ndipita ndikapangisa msewu ndi ndalama yomwe ndili nayo yochepa, koma kuchokera ku product imene zizitheka chifukwa choti limodzi limene tizisonkhana Old Mutual azilitenga limeneja ndikuyika muzitukuko zomwe boma likufuna. Pansi pa thumbali munthu aliyense akhoza kusunga mlingo uliwonse wa ndalama kuyambira pa 500,000 kwacha ndipo ndalamayi amayibwereketsa ku makampani osiyanasiyana. Wapampando wa bodi ya Old Mutual Unit Trust Alfred Majamanda wati kusungitsa ndalama kudzera mu njira ya Equity Fund kuli ndi phindu lochuluka. Mwachidule iyi ndi njira imene ikupereka kuthekera kwa anthu kukhalako ndi umwini wa makampani olo tinene kuti umwini woti atha kutenga ndalama zawo kugulako kachidutswa ka kampani kudzera mu fund imeneyi, koma sikuti kuchita mwawokha ayi, koma kudzera mwa anthu amene ali ndi ukadaulo popanga zimenezi amene ali Old Mutual Investment Group. Aliyense mutha kundivomereza kuti mawu asamalidziwa. So tikakhala kuti lero tili ndi kandalama sindiye kuti tipitiza kukhala ndi kandalama kameneka mpaka mtsogolo. Komanso tikakhala kuti lero tili ndi ndalama tithaupezeka zoti ndalama imeneyi chifukwa choti sitinayichulukitse olo sitinayiponye pena pache poti ithauchuluka, tithaupezeka kuti tangogwiritsa ndalama ija mosadziwika. Ndi ubwino ulipo ndithu kudzera mu njira imeneyi kuti anthu atha kumachulukitsa ndalama zawo komanso atha kumaponya ndalama zawo kumene kuli kosungika bwino chuma chawo, kuti nthawi ina imene angazakhale kuti akuzifuna ndalama zimenezi atha kuzipeza kugwiritsa ntchito mu njira imene akufunira. Katswiri pa nkhani za maphunziro yemwenso anali mphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu Dominic Ndengu walangiza ophunzira amene sadapeze mwayi osankhidwa okapitiriza maphunziro awo ku sukulu za ukachenjede za boma kuti asagwe mphwayi koma apeze njira zina zovomerezeka zokwaniritsa maloto awo monga kuphunzira kudzera pa makina a kompyuta, open and distance e-learning mu Chingerezi. Andengu anena izi ku Mzuzu pamene amalimbikitsa ophunzira pa sukulu ya sekondari ya Imas pamene a form 4 akukonzekera kulemba mayeso awo aboma a chaka chino. Katswiri wa za maphunziroyo anati malo msukulu za ukachenjede za boma mdziko muno ndi ochepa kwa ophunzira mazana omwe amakhoza bwino mayeso awo a form 4. Andengu analimbikitsa ophunzira omwe sadasankhidwe kuti akachite maphunziro awo ku sukulu za ukachenjede kuti mwayi ulipo woti akhoza kukwaniritsa masomphenya awo pa maphunziro popeza makono kuli njira ndi sukulu zambiri maka zomwe bungwe loyang'anira sukulu ya ukachenjede la National Council for Higher Education linavomereza. Masiku ano kuli mwayi wakuti akhoza kuphunzira pa online mu ODL. Njeni malimbikitsa kuti ngati mwalephera kupita ku university tengani njira ina iyi, njira ya ODL, mukafikaso nanuso kusogolo mukatenga madigiri ngati ena aliwonse. Modzi momwe anaphunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yemwe anaganiza zoyamba bizinesi posadikira kulembedwa ntchito, Dani Matemba akulangiza omwe akumaliza maphunziro msukulu za ukachenjede kuti asamaope kuyamba bizinesi.
kena kalikonse kamene timakaganizira mmutu mwathu njira yake ndithu ilipo, koma nthawi zambiri njira imakhala kuti ndiyobisika pa nthawi imene mwina ganizo labwera. Chimene chimafunikira kwambiri ndi kufufuza, kupanga research kuti kodi anthu amene akupanga zimenezi akukwanitsa bwanji. Zikatero kapeza information then upanga apply information imene waipeza ija kwa iweyo nonkuona kuna kuti ndingayambire patipo. So mwachidule zinayambanso choncho nanenso ndili ku university, ku Mzuzu University ndimatha kuona kunena kuti ineyo nditha kukwanitsa izizi, funa kuti ndimakhulupirira ndithu kunena kuti kena kalikonse ndikotheka. Pomwe ophunzira form 4 akuyembekeza kuyamba kulemba mayeso aboma msabata ziwiri zikudzazi. Mmodzi wa iwo Future Kumwenda akuti ali ndi malingaliro oyamba bizinesi akamaliza mayeso, podikira zotsatira za mayeso omwe adzalembe, pozindikira kuti nthawi zambiri nthawi yodikirayi ophunzira ena amalowerera. Bungwe loyang'anira masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la Football Association of Malawi FAM lati lidzatulutsa zotsatira zakafukufuku wa bwalo la masewero la Mzuzu kuti anthu adziwe ngati ndi loyenera kuchititsa masewero a ligi ya FDH komanso mipikisano ina mtsogolo muno. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli ya Clement Kafafa anena izi nthambi ya FAM yowunika ndi kuvomereza mabwalo ya masewero ya First Instance Body FIB ilende ya bwalo la Mzuzu. Ludoviko Nyirenda ali ndi zambiri. Pa ulendowu panali akuluakulu a FAM abungwe loyendetsa ligi yaikulu mdziko muno la Super League of Malawi Sulomu, oyimira timu ya Moyale Barracks komanso okonda masewero a mpira wa miyendo mu mzinda wa Mzuzu. Poyankhula pa mapeto pa ulendowu, a Clement Kafafa anati adikira lipoti la FIB lomwe lithandize kudziwa tsogolo la bwaloli ngati lingaloledwe kuchititsa masewero kapena ayi. Kuyendera mabwalo ku Mzuzu ndikhulupirira kuti ayendera, komano lidzatulutsa pending ndi report imene yabwerera. Mbali yake mkulu woona za malo ndi zachilengedwe ku konsolo ya Mzuzu Ayota Mutafya anati ndi chikhulupiriro kuti FAM ivomereza bwaloli chifukwa cha ntchito zambiri zokonzanso bwaloli zomwe zachitika. Aona bapanga check zimene zimafuna rifeti pange ngati Mzuzu Stadium tikuyembekezera limwena titha kupeza report labwino kuchokera ku FAM uko kuti stadium imene mwina athawitse gola. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa timu ya Moyale Barracks Kelvin Chisaka anati nkofunika kuti chiganizo chichitike mwansanga pofuna kuchepetsa ndalama zomwe timu ikugwiritsa ntchito posewerera masewero ake ku bwalo la Rumpi. Feo zinayamba kuti kudzakale season pamene mayamba ngati Moyale Barracks Football Club chifukwa chakuti sitinatha kugwiritsa ntchito bwalo la Mzuzu Stadium. Monga mukudziwa takati kugwiritsa ntchito bwalo la Rumpi Stadium ngati home ground yathu. Ndiye zimakhala zoti kudzabe nthawi zonse tikamakasewelera ku Rumpi chifukwa chakuti zofunika kuti tikasewelere ku Rumpi zimakhala zochuluka kwambiri. Imakhalanso ngati game yoti tikasewera koyenda. Naye mmodzi mwa okonda masewero mu mzinda wa Mzuzu a Andrew Phiri anati kufuna kuona masewero a mpira wa miyendo akubwereranso pa bwalo la Mzuzu chifukwa anthu a mzindawu atenga nthawi yayitali osasangalala ndi masewero pa bwaloli. Ngati bwaloli silivomerezedwa sabata ino, masewero a mu ligi ya FDH Premier apakati pa Moyale Barracks ndi Ruwana Mitundu Baptist akachitikira ku bwalo la Rumpi la Mulungu likubwerali, lomwe Moyale ikugwiritsa ntchito pakadali pano ngati bwalo la pakhomo. Ludoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Unduna wa zachuma wati kafukufuku wa Integrated Household Survey waonetsa kuti chiwerengero cha anthu amene ali mu umphawi chatsika. Ochita malonda osiyanasiyana ayamikira boma potsitsa mtengo wa mafuta a galimoto a petrol ndi diesel komanso kerosene. Ndipo bungwe loona za mpikisano pa malonda la CFTC lapeza sitolo 19 mdziko muno zikugulitsa katundu onongeka zomwe ndi mulandu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali, maopambana.
sabata ino mu programu ya Woman Talk. Anthu akalekana koma pakati pawo panali ana kawiri amene amapita ndi ana amakakhala kuti anacha kwagwiritsa ntchito ngati zida. Chimene tikudzala mwa ana chicha imakhala kuti tasungiza chimene chichacho mmutu mwa ndani mwana. Very true. Kaya tidasiyana titamenyana kaya titatani zimenezo anawa zisakhudze iyayi. Tisatenge anawa kukhala chida choti tinyozere nzathu. Anawa tisawapweteke, anawa tisawapase maganizo osakhala bwino. Inu zomwe mnayambana zija ana palibepo chikuwakhuzapo ya mnayambana anthu